Jätkame sealt, no kus ennem pooleli jäime. Panin eelmise meie video juba YouTube'i ülesse. Sealt enne sööki. Kuidas sa niimoodi julgesid siis? Vaatame, check, let's check, kõik on olemas. Ma lähen, võtan siis teise külje. Võta jah. Ootad? Aga ma mõtlesin, et siin oli mingi zombi. Ma kuulsin valesti. Ja raptsin. Oi, siin on uks lahti all. Tüübid on siit välja läinud. Eemne kord juba. Huvitav, kaugelt me agrome teda. Või noh, kaugelt ta meid näeb. Vat. Kohe saame teada, ma arvan. Rõup. 50 meetrit. Rõup on ju küll hea asja. Nüüd tuleb just mööda ukse eest. Shema scarf. Mingi rase. Tuleb. Marine cap. Me proovime täna teha seda C2, C2 dungeonit ka või koolast. Võib teha küll, jah. Saan vana metalli siin. Aga noh, võtame siis sellegi kaasa. Nüüd me läheksin magasin. Oh, rõup veel. Aa, tuleb. Ma kõikitan. Oh, see on hea, et Night Visionit sai see täna paika jälle. Need on hea käia reis. Rahulikult pimedas. Keegi teine pimedas ei käi, kelle Night Visionit on. Need, kellel on, need käivad. Nii, tuleb tagasi. Laseme ta mööda. Mitte, kas ta üldse näeb siia? Kas ta nagu skännib seda ala või ta ei skänni? Ei tea. Kinni sinna kuhugi. Ai, lihtsalt vaata selline. Nii, mina saan liikuda. Midagi on. See mahusid vahelt läbi vana tainas. Keda nägi? Sind või? Mind jah, keegi nägi. Aga üks tuleb sealt veel. Üks tuli veel. Seda meest ma ei teadnud. Nii, mis me edasi võtame, et... Teine tuleb tagasi või? Tahaks kangesti neid siit ära proovata kohe. See ei nüüd kinni sinna või? Mul ei üks aja lehtsalt võtmata, aga noh, tühja ka. Kaugele see või nii? Me läheme nüüd üles ja teeme... Selle uuesti proovime need hooned läbi võtta või lähme vaatame, otsime seda garaaži nüüd või mis meil plaan on? Ma ei tea, aga ma kohe jooksin tagasi. Aa, need on ristumiskoht. Oi, siin oleks hea lippan. Issand kui hea. Seal on mingisugune hoone, vaata. Jaa, see on see hoone, kus oli suur angaar on see, jah? Seal me käisime ka tookord esimesel korral kohe. Ei, seal on see väike nagu raadi... Aa, sa mõtled, et see väikest tutjat? Putka. Sinna saaks nüüd lukku panna, vaata, oleks juba lähe. Ma teagi. Ei, no lihtsalt sõikene mõte käiks, aga ma ei... Näed, see tüüp tuleb sealt. Oota, aga meil oli vaja veel katusel siin käia. Ma mäletan, katusel oli ju mingisugune ilus äge tubar.
siin oli see teema, et siit uksest pidi minema üles. Kuule, aga nüüd saab need kõik läbi katsuda siin jälle. Ei saa. Kas on võimalus või? Oota, ma proovin. Mina ka, kus obrasin siin, ma vaatan, kas nad on respawnid. Ja ongi! Või mul oli see tegemata? Ongi! Me olime peaaegu tund aega ära. Saaksin katusele ikkagi minna, see tundub äge mõte. No lähme, lähme. Katused saab vaadata, kus, mis me tahame. See läks praegu siia värava selle alla. Oota, kuhu sa saad minna praegu? Siit, kus, siit ülesse? Jaa. Aga oota, see hakkab kohe tulema, see tüüp. See tuleb tagasi. Tegelikult nüüd saab minna. Nüüd saab minna, ta läks ära. Pane kohe. Pane, pane. Aga seal võib muidugi tainaid ka olla, aga... Oh, siin on mingi siuke ruum. Või, kus jah, mul tuleb meelda, oli jah siuke ruum. Siin on, ma vaatan, siin on lukus lokkerid. Me võime neid võtta, kui me tahame. Ma ei tea, hoiaks ikkagi tegelikult kruvikeerajaid selle cargo dropi jaoks. Tavai. Hoiame. Teeme nii. Nii, mina jooksen siit. Istus maha. No ei ole, ei ole. Okei. Ma sain oma patrugu neid natuke. 6. 45 patroni. Tactical military bands. Ma arvan, et need on paremad kui... Ja ma sain sulle magasin, enim 9-1-1 magasin on siin. Vaata nüüd, tactical military bandsed on ju palju suuremad. On, on. On küll äge. On, jah. No, me oleme katuse. Ah, ei, see pole see koht. Tuubo tuu. Kus see katusele sai nüüd? Ah, sinna torni otsa saab ka ronida teada. Aga seal võiks ka midagi huvitada olla või? Korstna otsa, ma ei tea. Oh jaa, siin on kohe 4 tükki. Aga kuidas siit katu? 70% pealt kaub üks see ära või? Ei tea. Kus siit katuse see... sai, ma ei saa aru. Mis mõttes, kust katusele? Kui kõrgele, kuhu katusele? Siit rohkem. Siit on uks näiteks läheb, noh. No ma vaatsin. Silo törni otsa. Aha, sa mõtled, siin on päris korstna otsa või? Siin on korstna otsa tahad ronida või? Ma ei tea. Kus sa ronida tahad, ma ei saa aru. No okei, kus me edasi teeme? No tule korra vaatame siit aknast välja, vaatame, kas me siin pool baasi ka midagi näeme, kuhu me tahaks minna küll. No, torni otsa saab siit. Ja. Oi, siit võib alt tulema hakkama ja siis ronima. Jah, või tii. Venesetapu missioon. See tuleks ennem soolomängus ära proovida, ma arvan. Näe vaata, siin all on mingisugune kandiline angaar. Seal me vist ei ole mitte kunagi käinud. Ja, no seda ei saa ära võtta, sest see on liiga suur, on ju. Ei, ma mõtlen, et see võiks käia. Siis seal on väravamaja. See väravamaja on samasugune nagu need kaks, kus me juba käisime. Vaata, peavärav on lahti. Mm-hmm. Tervet, need vennad tulid sealt sisse ilmselt või läksid välja. Eelmised vennad siis. Mm-hmm. Seal on jälle mingid sementihoidlad.
nii, aga seda hangaari tahaks külastada tegelikult. Ja näe, üks vend kõnnib seal. Ma ei tea, kuidas me sinna saame. Kas me tuleme siit alt? Alt, ma arvan, et selle maja, kas me siit saame alla kuidagi minna. Ei saa, see tuleb. Me oleme sinna siis. Alla ei saa, me peaksime välja minema. Ja seal on need, kui me alla välja läheme, siis seal on need... Need silo... silotornide tagant nagu äkki saab kuidagi läbi või? Neid sa vaatsid, on ju, neid kirste. Mm-hmm. Aga, no jah. Selle teise tiiba me ei lähe, see on üle lihtsalt üle jooksmisega, vaata. Vaatame selle ära. Mis me läheme tagasi juba. Teise tiiba, sa mõtled, et läheme tagasi sinna majadesse, kus me juba käisime. No sinna tiiba, või see, no, aga kuidas me siit alla saame täitsa alla, huvitav. Ei, no siit peame tagasi minema, seda treppi mööda. Kus see on nüüd? Ja siin on ka veel mingid hangaarid seal. Näe. Nüüd me saame siia. Hands up, ütles mulle. Miks sa teed? Mis sa teed seda siis, kui sa ei soi seda? Kas ta ikka nägi sind või? Nägi mind, jah. Siuksest kohast nägi mind, kujuta ette. Ja kujutan küll. Ta on igavene... Ta on tüüp on ta. Ai, ma lähen siis jooksen sinna angaari teise otsa. Huvitav, millal ma siit alla saan tulla? Mööda läheb nüüd. Siis kui ta on läinud vasakule. Vist mitte. Nägisin või? Vist mitte nüüd. Ei, praegu mitte. Ma ütlen sulle, näe. Siit ma näen teda. Ta on ka silla all praegu. Mm-hmm. Nüüd kui ta ümber keerab ära läheb. Vaata, mis värvi ta nägu on. Oi, punane on näost. Mm-hmm. Nüüd läks oranžiks. Nüüd hakkab ära minema ja kui ta on keerand vasakule, ma võin sulle öelda, kui ta on ära keerand. Mm-hmm. Nii, nüüd läheb nurgada. Nüüd sa võimalt võid tulla. Vend Juna. Siin on veel mingi vend all ju. Asse poiss on, jah. Kas tuli tagasi või? Ma pidin siia tulema õigus. Cargo drop A1. Kas A1 on kaugel või? Lõunasse otse, üks map lõunasse. Tegelikult ei ole väga kaugel. Aga noh. No jah, me oleme praegu siuks kohas. Näe, jälle. Orantsi, see on päris kuri seal, see oma orantside silmadega, see jäigi sinna patrullima. Ta näeb siin. Nägi, jah. Praegu ei saa alla minna, ta näeb trepist. Mm-hmm. Ma teen siukest asja, et ma laen oma salve ära. Nii kaua. See läheb nüüd tagasi sinna. Kus see teine nüüd on? Nii see läheb seal minema. Mm-hmm. Teine on... Üks seal keerab ära. See on just siin all. Läheb tagasi. Nii et nüüd võiks minna põhimõtteliselt. Vist. Lähme ruttu. Siin ei saa midagi passida. Juba keegi nägi, mida asja.
Lähed. Aa, see tuli tagasi sealt tagant. Jaa, jaa, jaa. Sitem all. Nad jäid vist nagu patrullima. Kas me lähme nüüd teeme selle maja ringi jälle või? Ma ei tea. Või lähme proovime neid angaare vahelduse mõttes? Siin me täna ei käinud vist veel või käisime või? Selles majas? Käisime ja. Ikka? See on see esimene maja, kus me käisime. Vasakule väravast nagu. Aa, seda angaari, jaa, jaa, jaa. Ja see suur angaar on lahti. On nii. Ma ei tea, kas me julgeme siit alla minna või? See tuleb sealt. Seal oli neid zombisid ka tookord päris. See sest keeras sinna ära. Alla on lihtsam minna, sa hüppad katuselt lihtsalt alla, vaata see on nagu. Nii, oota, las see läheb mööda, siis võiks isegi mõelda selle peale. Niimoodi nägi, kõrdi silma otsast kuidagi nägi. Silma nurgast, noh. Mm-hmm. Ta on ikka kuramuse, neil kogu aeg need käivad ringi. Sensorid töötavad. Mhm. Mie. Kütt. Kas ma nüüd võin minna või? Kas ma lähen võtan vaatama? No, ma nüüd võin minna, ma pakun, jah. Nii. Hops, olen all. Läheb minema, sa tuled. Mm-hmm. Okei. Okay. Nii, tuleb tagasi. Mm-hmm. Tuleb tagasi, ärme praegu lähe. Ilmad põlevad peas. Mm-hmm. Korralik tegelene. Võtame siin ka ringi või? Mm-hmm. Roosad potikud. No nii. Tainad. Kus kohas tahaks teada? Nad on kaaris kuskil. Selleks ära me saaks põhimõttest angaari nüüd joosta, ma saan aru. Näe, seal on üks taine. See kord mul on püss käes, näen. Tuleb. Ta ei lastu. Mida sa tuissid? Sama. Ta esimese korra pealt tege mulle mingi plõksu. Ja kus veel on neid siis? Ja taga tunduvad alat. Ma lastan olla seal. Nii. Sa võtad parema tiiva, ma siis vasaku või? Kaks zombit on seal. Tulevad. Sõrnud. Tundub, et siin üleval on ka veel kuskil. Jah. Okei, ma võtan siis vasaku tiiva. Püstöötab ikka kõvasti paremini, kui ta käes on. Ma vaatan. Tuleb alla üks zombi. Ei ära räägi nüüd sellest oma just. Tuleb sinu juurde. Tuli jah. Pärast mul kuule on noita. Ma olen 7. Lased oma automaadiga või? Ei. Mul on veel 7 kuuli. Automaadis ja siis seal ka veel. Kas seal üleval on ka? Automaat on mul selles mõttes, see on nagu tagavara relv. Et... kui keegi tuleb ründama või on palju zombis ja noh, midagi enam muud teha ei ole, siis paha trrrr, sa oled ühjaks. Aga millega sa lased siis? Shotgunniga või? Shotgunniga, jah. Ma ei teinud väga kõva pauku või siis mul on need mufflerid peas. Et sellest on nii palju kasu, et mul on nagu väga mõnus olla. Mm-hmm.
Näe, siin on need workbenchid ka, et siin saaks midagi craftida. Aga me praegu, kas meil ei ole vist nii palju asju kaasas, et proovida shotguni selle teha? Toolbox ei ole enam. Läks parandamise peale ära. Ma arvan, et ma vaatan korra. Jah, ei ole jah. Ammo seda gunpowderit ka ei ole ja lead plate'i mul ka ei ole. Aga siis me ei saa lippu ka panna. Miks? Toolbox ei ole. Oota, aga kus sinu toolbox sai? No, mul läks kogu. Selle jaoks on lippu vaja. Seda ma ei teadnud, et ma pean hoidma, seda ma oleks võinud hoida siis ju. Ei, no ma see kordi kogemata kasutas mul toolboxi ära vana vask. No äkki me leiame kuskilt. Ja kui ei leia, siis teeme järgmine kord. Jah. Praegu ongi see, et võib-olla otsime pigem nagu spotti. Vaatame edasi. Mis on seal kola tantsu? Kuule, sul kukuvad kõik asjad. Pane korda, palun. Sööme vahepeal siis. Oi, sest asja pole varem näinud. 30 teip 100%-lise durabilitiga. No, ma ei saa kaeta kaasa võtmata, kuigi mul on teip juba nii palju. Staru, praegu hakkasin jooma ja siis ta võttis sae kätte ja viskas mu kalli shotgunni maha. Täiesti jobu. Sulle öeldi vist. Siin. Tõsi ka mulle. Oi, näe, toolbox. Palun, sõber, korras. Väga. 92 toolbox. Suur toolbox. Ta ikkagi nägi sind sealt kuidagi pool peenega siis. Ja mis tal arvus oli. Või ta nägi kedagi teist siis või? Ei, ta nägi, ma arvan, mind läbi akna hästi kaugelt. Siis kui neid jõnnid maha. Jõhkralt lukke ja asja on. Nii. Naelu ka sul on ja polte või? Mhm, kõik asju. No siis saab stackida jälle kokku need. Nii, kui ma nüüd sööma hakkan, siis saab. Ma ei tee visanud maha, tubli. Matsuta, matsuta. Aga kus minu veepudel on? Tasa! Auto tuleb. Ongi auto. Traktor. Äkki keegi on meie traktori ära virutanud või? Äkki sina aknast näed seal. Aru, kus ta on? Arvasti traktori siis lukus ei olnud, et sai ära võtta. Kuule, äkki nad tulevad siit sisse nüüd. Võimalik, mis me teeme? Ma tulen sinna ülesse, sinu juurde.
mul oli siuke tunne, et see traktor. Põrises. Ei näinud seda traktorit üldse. Seespool, mitte väljaspool. Seespool. Seal, kus see... Seda ma küll ei usu. Ei usu või? Ma panen praegu uksed kinni siit. Täitsin ma selle patarei ära. Aga noh, fakt on see, et ta siia kuhugi seisma jäi lähedale. Mm-hmm. Keegi tuli trakatsiga, see tähendab, tal on ka öövaatlusseade. Mis me teeme? Eemaldume tasakesi või? Ma arvan küll, oota, aga kus me, kas me tehest otsas saame kuskilt välja või? Kas sa olid sina või? Ei. Tüübid on. Aa, näe, seal on punane. Ma arvan, et see ei olnud mina, aga mina ei tea ka. Kuule, kui me siit uksest välja läheme, siis me saame kohe välja ju paremale. Ei. Ei. Aa, siit ei saanud. Teisest otsast saame või? Teisest otsast me saame müüri peale ja me saame võibolla kuidagi moodi alla hüpata müüri pealt või midagi siukest. Mis aru, keda ta tulistab nüüd? No mitte... Ma arvan, et ta tulistab neid tüüpe, kes siia tulid. Ma arvan küll, jah. Aga lähme siis sealt poolt välja. Üleot saad välja või? Ja no, müüri peale saab, noh. Näe. Ja kus me siit müüri pealt saame? Kus me peame müüri pealt? No. Aa, siit saab üles. Okei, okei, ma näen juba, kui müüri pealt saab. Ma ei teagi, mis me teeme, oota. Ole seal ukse taga. Aga me ei saa siit eriti mitte kuhugi. Peavärav on muidugi seal, aga sinna nii meil... Oot, see tuli vaatama mind. Ma ei oskagi öelda. Ära mine kuhugi rohkem. Oot. See on väga koht, siit nad ei saa kuhugi. Meil on hea seda kohta kaitsta, Mihkel, isegi kui nad tulevad ründama. No. Sest müüri pealt nad ei tule. Little nobs who offline raid. I wanted to fight you instead. Oota, aga sina ära seisa niimoodi akna juures püsti, noh. Hmm. Saad kuuli kuklasse kuskilt. Õigus, ma unusin. Seda ainas läks ära. Aga noh, meil on vaja ikkagi ära minna, me ei saa siia ootama jääda. Mm-hmm. Oota, kelle see little noobs meile öeldi seda ootama? Ei, ma ei usu seda. Ja seal on värav. Kas me sinna väravani jõuaksime? Vaata, mäletad, me eelmine kord jooksime siit üle ja saad nurgast jooksime sisse. Mäletad? Mhm. Okei, seal on see suur värav, nüüd ma näen, mis sa mõtled. Ja seal on see putka. Me jooksime sinna putkasse. Ja tookord me tulimegi sealt poolt. Kas me saame sealt alla joosta siis sellest kuradi vahitornist või? Ei no, alla me võime siit samast hüpata. See on nii madal või? Või siis me lähme siit samast alla. Siit on ju... Ja siis teeme ukse lahti ja lähme siis välja. Kas me saame sealt ülesse sealt kuskilt ka või? Oota. Keegi jooksis sinna alla, kuulsid või? Jaa. Keegi jooksis sinna poole. Mhm. Oota, ma vaatan, kas ma näen binokliga. Näe, tuleb peaväravas sisse. Tegi peavärava lahti. Tuli sisse. Piilus. Kas sa saad ukse kinni panna kohe, kui ma ütlen? Jaa, aga ta ei tulist, jah. No ma saan panna küll, jah. No, olen... Ta võib vabalt tulistada, ju. See
tulistab mind muideks. Sa ütle, kui sa tahad ukset kinni panna, see on vanem kohe. Minu püssi raud on sul binoklis näel. Ja ma näen. Tüüp tegi värava lahti. Ja kus ta nüüd ise on? Miks ta sisse ei tule? Ta tahab, et keegi noob talle kirjutaks. Äkki ta ikka tahab meie? Ei, ma arvan, et see ei ole see mees. Sa saad oma püssiga natuke tagasi minna. Pane oma püss kuugi. Pane oma püss põõsesse. Näe. Aha. Jooksis sisse. Ja tuleb täpselt siia poole. Siia, siia angaari tulebki. Tuligi, jah? Oota. Kas ta on üksi või? Praegu ta üksi, jah. Sa pois! Korras, juba olen surnud, noh. Mina ka. Päriselt või? Jah. Ta lasi teid või? Jah. Sealt lasi kuidagi. Ma tahaks, hakkasin just eest ära minema, ma ei jõudnud. Aga kus ta teas, et te seal olete? Mine, Pekki. Lihtsalt trrt oli kõik. Täitsa ulme. Kuram ma oleks pead eemal olema. Shelterisse lähed või? Oi, vittu see vittraisk. See oli prof, ma arvan. Mis on, you afraid to have little gunfight? Ma arvan, et see ei olnud see mees üldse. See oli see sama, see Azmazan oli see sama, kes tookord oli. Mis me teeme siis nüüd? Midagi ei ole teha. Täitsa ulme. Kuram küll, me muidugi ta nägi sealt alt aknast. No jah, vaata küsimus on selles, et meie ei tea neid ruume nii täpselt, kuhu näeb ja kuhu ei näe. Ma arvan, need on profid mängijad, kes on, noh, nad on, ma arvan, seal meil mitukend tuhat tundi mänginud seda mänguna. Kõik kuradi kahad on teada neid. Mind huvitab, kas ta võttis meie traktori siit või? Mis sa teed nüüd? Ma mõtlen, mis ma teen. Sektor. Ei, no mina lähen oma asju tooma igal juhul. No tulen ka siis. Ma ei pane midagi omale, ma ei võta midagi kaasa, ma lähen nii nagu ma olen. Mm-hmm. Ta ei saa nii kui nii kõiki asju kaasa võtta. No. Täiesti julm. See oli ikka nii julm kui julm üldse saab olla. No. Nii pime on mitte pärsetki ei näe nüüd seal. Kus meie torch on? Ma tegin ju torchi siia. Kas sa ujud üle või sa tuled paadi peale? Kus see uks on nüüd see? Kas ma olen juba õues või? Olengi nii, jah. Uks kinni. See oli ikka väga halb, mis juhtus nagu. Muud on siis üle, hoin hea. Ei, ma olen siin, ootan siin. Ei, ma juba ujun. Täiesti crazy. Me vaatame tema traktori üle siis. Oi, pläed, hakkame jooksuma siis. Ta lasi mingi automaadiga ja üle kähku trr. Ta nägi meid mõlemaid. Jumal ilusti. Me olime koridori pealt pikalt näha. No. Läksime teda hiilima ja saime ise pasunasse.
Ootaks, meie traktor oli siin või? Nii. Ma ei vaadanud. Jah, meie traktor on olemas. Kirjutaks selle, et please leave us asju meie sinna. Mis sa arvad? Sa ei nii kõiki asju võtta. Ma ei tea, mis talle kirjutada. Ma ei oska talle midagi kirjutada. Miks sa talle midagi kirjutada laad? Ma ei tea. Meie asjad alles jätaks mõnedki kas või noh. Okei. See on ikka nii julm, siis kura on küll. See on natuke eemal kas või olla tulistada või. Huita, noh, kui ta oleks tulnud. Me ikka täitsa, me käitusime nagu noobid, noh. Me oleks pidanud olema nii, et üks on ühes koridori otsas ja teine on teises koridori otsas, mitte niimoodi nagu, aga ma ei teanud ka, et ta sisse tuleb. Jah, selles mõttes küll, et me oleks pidanud olema niimoodi, et no me ei näinud sealt tulevad, no ma ei teanud, no okei, nüüd on teine kord jälle teada, jälle saime targemaks, et ma puhkan täiesti vahel. Kas ta teadis, et me oleme kahekesi seal või teadunud seda ka ei tea? Ma arvan, et ta teadis. Ma arvan, et ta vaatas järgi ilusti kõik ja kuidagi moodi kuskilt. Ma ei tea, kust. Võivadlus seab meie binokliga. Ja. Ja. Mõtlen seda, et kui sina said surma, kui oleks tulnud üles asju võtma, kas mul oleks, ma ei tea, kas oleks võimalik olnud maha lasta teda. Oleneb, kus ta teadis, ei teadud. See oli täis prof, see oli nii prof, kui prof sai alla see venna. Kus see peavärav siin nüüd on, kus ma ei kõik ette? Ma arvan, et ikkagi siin pool. Siin pool, paremale. Nüüd me ei näe enam ka mitte midagi, saame uuesti surma, siis saame surma. Kõik ka siia või? Mõtlen seda, et miks ta võiks näidata vähemalt, kes ära tappis sind. Ma enam ei lähe nii kiire jooksul, olen väikse. Ta kuuleb meid anyway, igate pidi. Arvad, et ootab seal või? Ei tea. Ega meil ei ole midagi muud teha, me tahame asjad tagasi, see on see peavärav on ju. Jep. Meie robot tuleb sealt just. No lahti ka, eks? No jah, aga kui ta seal veel on, siis... Siis on seal. Aga noh, selles mõttes, selle kaotusega ma olen kordes rohkem rahul kui selle plahvatusega, siin me saime teada, et oota, seal on järgmine robot. Kule siia poole siis. Oota, ta... Noh, vastu seina. Ta läheb ära, lähme. Kus pool see garaas on siin alla? Jah. Sama ongi. Äkki jättis meile midagi. Kohe on tõe hetk. See oli? Mina sain surma. See oli see. Ta ootab meid. Ja... Ta on seal üleval, jah? Oi, ta meile kootab, tulge veel, mehed.
Neil on nii igav, ma pakun seal. No saad aru, ei ole ju kellegiga mängida väga aega siis. Täitsa vahe. Ma kirjutan selle. Sa tead, kellele kirjutada? Noh, ei toisand. Jõul on värk. Ai, lasi sind ka maha. Sai raisk. Lasi maha, jah. Kahju, et ei näe. Kes see lasi meid? Kõrb, kõrb. No jah, selline oli siis... Oota, mõtleme selles mõttes, et... Selline on skam.